Chevalier double, qui rend donc la blonde Edwige si triste. Que fait-elle assise à l'écart, le menton de sa main et le cou de genou, plus morne que le désespoir, plus pâle que la statue d'albâtre qui pleure sur un tombeau. Du coin de sa paupière, une grosse larme roule sur le duvet de sa joue, une seule, mais qui ne tarit jamais, comme cette goutte d'eau qui suinte des voûtes du rocher et qui à la longue use le granit. Cette seule larme, en tombant, se relâche de ses yeux sur son cœur. La percée est traversée à jour. Edwige, blonde Edwige, ne croyez-vous plus à Jésus-Christ le doux sauveur? Doutez-vous de l'indulgence de la très sainte Vierge Marie? Pourquoi portez-vous sans cesse à votre flanc de vos petites mains diaphanes, amaigries et fluotes comme celles des elfes et des Willis? Vous allez être mère. C'était votre plus cher vœu, votre noble époux. Le comte Lodbrok a promis un autel d'argent massif, un ciboire d'or fin à l'église de Sainte-Hautberthe, s'il veut lui donner un fils. Hélas, hélas, la pauvre Edwige a le cœur percé de cette glaive de la douleur. Un terrible secret pèse sur son âme. Il y a quelques mois, un étranger est venu au château. Il faisait un terrible temps cette nuit-là. Les tours tremblaient dans leurs charpentes, les girouettes piaulaient, le feu rampait dans la cheminée, et le vent frappait à la vitre comme un importun qui veut entrer. L'étranger était beau comme un ange, mais comme un ange tombé. Il souriait doucement et regardait doucement. Et pourtant ce regard et ce sourire vous glaçaient de terreur et vous inspiraient l'effroi qu'on éprouve en se penchant sur un abîme. Une grâce scélérate, une longueur perfide, comme celle du tigre, qui guette sa proie, accompagnait tous ses mouvements, et charmait à la façon du serpent qui fascine l'oiseau. Cet étranger était un maître chanteur. Son teint bruni montrait qu'il avait vu d'autres cieux. Il disait venir du fond de la Bohême, et demandait l'hospitalité, pour cette nuit-là seulement. Il resta cette nuit, et encore d'autres jours, et encore d'autres nuits, car la tempête ne pouvait s'apaiser, et le vieux château s'agitait, sur ses fondements comme si la rafale eût voulu le déraciner, et faire tomber sa couronne, de créneaux dans le zoo écumeuse du tort. Pour charmer le temps, il chantait d'étranges poésies qui troublaient le cœur et donnaient des idées furieuses. Tout le temps qu'il chantait, un corbeau noir vernissé, luisant comme le jet, se tenir sur son épaule. Il battait la mesure avec son bec d'ébène. Il semblait applaudir en secouant ses ailes. Edwige pâlissait comme les lits du clair de lune. Edwige rougissait comme les roses de l'aurore. Et se laissait aller en arrière dans ce grand fauteuil, languissante à demi-morte. On dirait comme si elle avait respiré le parfum fatal de ces fleurs qui font mourir. Enfin, le maître chanteur put partir. Un petit sourire bleu venait de dérider la face du ciel. Depuis ce jour, Edwige, la blonde Edwige ne fait que pleurer, dans l'angle de la fenêtre. Edwige est mère. Elle a un bel enfant tout blanc et tout vermeil. Le vieux comte Lodbrok a commandé au fondeur l'autel d'argent massif. Elle a donné 1000 pièces d'or à l'orfèvre, dont une bourse de peau de reine pour fabriquer le ciboire. Il sera large et lourd. Il tiendra une grande mesure de vin. Le prêtre qui le videra pour dire qu'il a un bon buveur. L'enfant est tout blanc et tout vermeil, mais il a le regard noir de l'étranger. Sa mère l'a bien vu. Ah, pauvre Edwige, pourquoi avez-vous tant regardé l'étranger avec sa harpe et son corbeau? Le chapelain en doit l'enfant. On lui donne le nom d'Oluve, un bien bon nom. Le mire monte sur la plus haute tour pour lui tirer l'horoscope. Le temps était clair et froid, comme une mâchoire de loup cervier aux dents aiguës blanches. Une découpure de montagnes couvertes de neige mordait le bord de la robe du ciel. Les étoiles larges et pâles brillaient dans la crudité bleue de la nuit, comme des soleils d'argent. Le mire prend la hauteur, remarque l'année, le jour et la minute. Il fait de longs calculs en ocre rouge sur un long parchemin, tout constellé de signes cabalistiques. Elle rentre dans son cabinet et remonte sur la plateforme. Elle ne sait pourtant pas trembler dans ses supputations. Son thème de nativité est juste comme un trébuchet apaisé les pierres fines. Cependant, il recommence. Il n'a pas fait d'erreur. Le petit comte Oluve a une étoile double, une verte et une rouge. Verte comme l'espérance
rouge comme l'enfer, l'une favorable, l'autre désastreuse. Cela s'est-il jamais vu qu'un enfant ait une étoile double? Avec un air grave et compassé, le mire rentre dans la chambre de la couchée et dit, en passant sa main osseuse dans les fleurs de sa grande barbe de mage, comptez, séduis-je, et vous, comte Lodbrok, deux influences ont présidé à la naissance de Luf, votre précieux fils, l'une bonne, l'autre mauvaise. C'est pourquoi une étoile verte et une étoile rouge. Il est soumis à un double ascendant, et sera très heureux ou très malheureux, je ne sais lequel. Peut-être tous les deux à la fois. Le comte Lodbrok répondit au mire, l'étoile verte l'emportera. Mais Edwige craignait dans son cœur de mère que ce ne fût la rouge. Elle remit son menton de sa main, son coude sur son genou, et recommença à pleurer dans le coin de la fenêtre. Après avoir allaité son enfant, son unique occupation était de regarder à travers la vitre la neige descendre en flocons drus et pressés, comme si l'on eût plumé là-haut les ailes blanches de tous les anges et de tous les chérubins. De temps en temps, un corbeau passait devant la vitre, croissant et secouant cette poussière argentée. Cela faisait penser Edwige au corbeau singulier qui se tenait toujours sur l'épaule de l'étranger, aux deux regards de tigre, au charmant sourire de vipère. Et ses larmes tombaient plus vite de ses yeux sur son cœur percé à jour. Le jeune Oluf est un enfant bien étrange. On dirait qu'il y a, dans sa petite peau blanche et vermeille, deux enfants d'un caractère différent. Un jour il est blanc comme un ange, un autre jour il est méchant comme un diable. Il mord le sein de sa mère, et déchire à coups d'ongles le visage de sa gouvernante. Le vieux comte Lodbrok, souriant de sa moustache grise, dit qu'Oluf fera un bon soldat, et qu'il a l'humeur belliqueuse. Le fait qu'Oluf a un si drôle insupportable. Tantôt il pleure, tantôt il rit. Il est capricieux comme la lune, fantasque comme une femme. Il va, vient, s'arrête tout à coup sans motif apparent, abandonne ce qu'il avait entrepris et fait succéder à la turbulence la plus inquiète, l'immobilité la plus absolue. Quoiqu'il soit seul, il paraît converser avec un interlocuteur invisible, qu'on lui demande la cause de toutes ces agitations et dit que l'étoile rouge le tourmente. Oluf a bientôt 15 ans. Son caractère devient de plus en plus inexplicable. Sa physionomie, quoique parfaitement belle, est d'une expression embarrassante. Il est blanc comme sa mère, avec tous les traits de la race du Nord. Mais sous son front blanc comme la neige, qu'on n'a raillé encore ni le patin du chasseur, ni maculé le pied de l'ours, et qui est bien le front de la race antique, des Lodbrok. Scintille entre deux paupières, orangé un œil aux longs cils noirs. Un œil de jet illuminé des fauves ardeurs de la passion italienne. Un regard velouté, cruel et doucereux, comme celui d'un maître chanteur de bohème. Comme les mois s'envolent et plus vite encore les années, Edwige repose maintenant sous les arches ténébreuses du caveau des Lodbrok, à côté de vieux comte, souriant de son circuit de ne pas voir son nom périr. Elle était déjà si pâle que la mort ne l'a pas beaucoup changé. Sur son tombeau, il y a une belle statue accouchée, les mains jointes et les pieds sur une levrette de marbre, fidèle, accompagnée des trépassés. Ce qu'a dit. Edwige à sa dernière heure. Nul ne le sait, mais le prêtre qui l'a confessé est devenu plus pâle encore que la mourante. Oluf, le fils brun et blond d'Edwige, l'a désolé, à 20 ans aujourd'hui. Il est très adroit à tout l'exercice. Nul ne tire mieux l'arc que lui. Elle refond la flèche qui vient de se planter en tremblant dans le cœur du but. Sans mort ni éperant, il dompte les cheveux les plus sauvages. Il n'a jamais imprudemment regardé une femme ou une jeune fille, mais aucune de celles qui l'ont aimé n'a été heureuse. L'inégalité fatale de son caractère s'oppose à toute réalisation de bonheur entre une femme et lui. Une seule, de ces moitiés roses de la passion, l'autre éprouve de la haine. Tantôt l'étoile verte l'emporte, tantôt l'étoile rouge. Un jour il vous dit, ô blanche vierge du Nord, étincelante et pure comme les glaces du pôle, prunelle de clair de lune, jour nuancé des fraîcheurs de l'aurore boréale. Et l'autre jour il s'écriait, ô fils d'Italie, doré par le soleil et blonde comme l'orange, cœur de flamme dans des poitrines de bronze,
ce qu'il y a de plus triste, ce qu'il est sincère dans les deux exclamations. Hélas, pauvre désolé, triste ombre plaintive, vous ne l'accusez même pas, car vous savez qu'il est plus malheureux que vous. Son cœur est un terrain sans cesse foulé par les pieds de deux lutteurs inconnus, dont chacun, comme dans le combat de Jacob et de l'ange, cherche à dessécher le jarret de son adversaire. Si l'on allait au cimetière sous les larges feuilles voûtées du verbascum aux profondes découpures, sous l'asphodèle aux rameaux d'un verre malsain, dans la folle avoine et les orties, l'on trouverait plus d'une pierre, abandonnée au la rosée du matin répond sous ses larmes. Mina Dora Tekla, la terre est-elle bien lourde à vos seins délicats, à vos corps charmants? Un jour, Oluf appelle Dietrich, son fidèle écuyer, et lui dit de sceller son cheval. Maître, regardez comme la neige tombe, comme le vent siffle, et fait ployer jusqu'à terre la quine des sapins. N'entendez-vous pas dans le lointain hurler de loups maigres et bramer ainsi que des âmes en peine les reines à l'agonie? Dietrich, mon fidèle écuyer, je souhaiterais la neige comme on fait d'un duvet qui s'attache au manteau. Je passerai sous l'arceau des sapins en inclinant un peu les crêtes de mon casque. Quand leurs griffes s'émousseront sur cette bonne armure et du bout de mon épée fouillant la glace, je découvrirai aux pauvres reines qui gênent et pleurent à chaudes larmes la mousse fraîche et fleurie que ne peut atteindre le comte Olive de Lodbrok, car tel est son titre depuis que le vieux comte est mort, part sur son bon cheval accompagné de deux chiens géants, Murk et Fenris, car le jeune seigneur aux paupières couleur jaune ou couleur d'orange est un rendez-vous, et déjà peut-être du haut de la petite tourelle aiguë en forme de poivrière, se penche sur le balcon sculpté malgré le froid et la bise. La jeune fille inquiète, cherchant à démêler dans la blancheur de la peine le panache du chevalier. Olive sur son grand cheval à forme d'éléphant, dont il laboure les flancs à coups d'éperon, s'avance dans la campagne. Elle traverse le lac dont le froid n'a fait qu'un seul bloc de glace, où les poissons sont chassés, les nageoires entendues comme des pétrifications dans la pâte du marbre. Les quatre fers du cheval, armés de crochets, mordent solidement la dure surface. Un brouillard produit par sa sueur et sa respiration. L'enveloppe est là, elle le suit. On dirait qu'elle galope dans un nuage. Les deux chiens, Murk et Fenris, soufflent de chaque côté de leur maître, par leurs naseaux sanglants, de longs jets de fumée comme des animaux fabuleux. Voici le bois de sapin, pareil à des spectres, et l'on tente leurs bras appesantis chargés de nappes blanches. Le poids de la neige courbe le plus jeune et le plus flexible. On dirait une suite d'arceaux d'argent. Le noir terreur habite dans cette forêt, où les rochers affectent des formes monstrueuses, où chaque arbre, avec ses racines, semble couver à ses pieds un nid de dragon enjoudri. Mais Olive ne connaît pas la terreur. Le chemin se resserre de plus en plus, les sapins croissent inextricablement, leurs blanches lamentables. À peine de rares éclaircies permettaient de voir la chaîne de collines neigeuses qui se détache en blanches ondulations sur le ciel noir et terre. Heureusement, Mops est un vigoreux coursier qu'il porterait sans plier au daim gigantesque. Nul obstacle ne l'arrête. Il saute par-dessus les rochers. Il enjambe les fondrières et de temps en temps il arrache aux cailloux que son sabot heurte sous la neige. Une aigrette étincelle aussitôt éteinte. Allons, Mops, courage, tu n'as plus à traverser que la petite plaine et le bois de Bouleau. Une jolie main caressera ton col satiné, et dans une écurie bien chaude tu mangeras de l'orge. Mondez de l'avoine à pleine mesure. Quel charmant spectacle que le bois de Bouleau. Toutes les branches sont ouatées d'une peluche de guivre. Les plus petites brindilles
dessine en blanc sur l'obscurité de l'atmosphère. On dirait une immense corbeille de filigrane, un madrépore d'argent, une grotte avec tous ses stalactites. Les ramifications et les fleurs bizarres dont la gelée est âme, les vitres n'offrent pas des dessins plus compliqués et plus variés. Seigneur Olive, que vous avez tardé, j'avais peur que l'ours de la montagne vous barrât le chemin ou que les elfes vous eussent invité à danser, dit la jeune châtelaine en faisant asseoir Olive sur le fauteuil de chêne dans l'intérieur de la cheminée. Mais pourquoi êtes-vous venu au rendez-vous d'amour avec un compagnon? Avez-vous donc peur de passer tout seul par la forêt? De quel compagnon voulez-vous parler? Fleur de mon âme, dit Olive très surpris à la jeune châtelaine. Du chaulevier à l'étoile rouge que vous menez toujours avec vous. C'est lui qui est né d'un regard du chanteur bohémien, l'esprit funeste qui vous possède. Défaites-vous du chevalier à l'étoile rouge, ou je n'écouterai jamais vos propos d'amour. Je ne puis être la femme de deux hommes à la fois. Olive est beau faire et beau dire. Il ne peut seulement parvenir à baiser le petit doigt rose de la main de Brenda. Et sonna la fort mécontent et résolu à combattre le chevalier à l'étoile rouge, s'il pouvait le rencontrer. Malgré l'accueil sévère de Brenda, Olive reprit le lendemain la route du château à tourelle en forme de poivrière. Les amoureux ne se rebutent pas aisément. Tout en cheminant et se disait, Brenda sans doute est folle. Et que voulait-elle dire avec son chevalier à l'étoile rouge? La tempête était des plus violentes. La neige tourbillonnait et permettait à peine de distinguer la terre du ciel. Une spirale de corbeaux, malgré les abois de Fenris et Murk, qui sautaient en l'air pour les saisir, tournoyaient sinistrement au-dessus du panache d'Olive. À leur tête était le corbeau luisant comme le jet qui battait la mesure sur l'épaule du chanteur bohémien. Fenris et Murk s'arrêtent subitement, leurs naseaux mobiles humant l'air avec inquiétude, et subordonnent la présence d'un ennemi. Ce n'est point un loup ni un renard. Un loup et un renard ne seraient qu'une bouchée pour ces braves chiens. Un bruit de pas se fait entendre et bientôt paraît au détour du chemin. Un chevalier monté sur un cheval de grande taille et suivi de deux chiens énormes. Vous l'auriez pris pour Olive. Il était armé exactement de même, avec un sursaut historié du même blason. Seulement il portait sur casque une plume rouge au lieu d'une verte. La route était si étroite qu'il fallait que l'un des deux chevaliers reculât. Seigneur Olive, reculez-vous pour que je passe, dit le chevalier à la visière baissée. Le voyage que je fais est un long voyage. On m'attend, il faut que j'arrive. Par la moustache de mon père. Et vous qui vous reculez. Je vous fais un rendez-vous d'amour. Et les amoureux sont pressés. Répondit Olive en portant la main sur la garde de son épée. L'inconnu tira la sienne, et le combat commença. Les épées en tombant sur les mailles d'acier, en faisant jaillir des gerbes étincelles pétillantes. Bientôt, quoique d'une trompe supérieure, ils furent ébréchés comme des scies. On eût pris les combattants à travers la fumée de leurs chevaux et la brume de leur respiration haletantes, pour deux noirs forgerons acharnés sur un fer rouge. Les chevaux animés de la même rage que leur maître, mordaient à belle dont leur queue venant et s'enlevaient de l'embout de portail, et s'agitaient avec des soubresauts furieux se dresser sur leurs pieds de derrière, et se servant de leurs sabots comme de poings fermés. Ils se portaient des coups terribles pendant que leurs cavaliers se martelaient affreusement par-dessus leur tête. Les chiens n'étaient qu'une morsure et qu'un hurlement. Les gouttes de sang suintaient à travers les écailles imbriquées des armures et tombant toutes tièdes sur la neige. Il faisait de petits trous roses. Au bout de peu d'instants, l'on aurait dit un crible, tant les gouttes tombaient fréquentes et pressées. Les deux chevaliers étaient blessés. Chose étrange, Olive sentait les coups qu'il portait au chevalier inconnu. Il souffrait des blessures qu'il faisait et celles qu'il recevait. Il avait éprouvé un grand froid dans la poitrine, comme d'un enfer qui entrerait et chercherait le cœur. Et pourtant sa cuirasse n'était pas faussée à l'endroit du cœur. Sa seule blessure était un coup dans les chairs au bras étroit. Singulier duel, où le vainqueur souffrait. Autant que le vainqueur donnait et recevoir était une chose indifférente.
Ramassant ses forces, Oluf fit voler d'un revers le terrible homme de son adversaire. Ô terreur, que fit le fils d'Edwige et de Lodbrok. Il se vit lui-même devant lui. Un miroir eût été moins exact. Il s'était battu avec son propre spectre. Avec le chevalier à l'étoile rouge, le spectre jeta un grand cri et disparut. La spirale de corbeaux remonta dans le ciel et le brave Oluf continua son chemin. En revenant le soir à son château, il portait en croupe la jeune châtelaine, qui cette fois avait bien voulu l'écouter. Le chevalier à l'étoile rouge n'étant plus là, il s'était décidé à laisser tomber de ses lèvres de rose sur le corps d'Oluf. C'est à vous qui goûtons à la pudeur, la nuit était claire et bleue. Oluf leva la tête pour chercher sa double étoile et la faire voir à sa fiancée. Il n'y avait plus que la verte. La rouge avait disparu. En entrant, Brenda, toute heureuse de ce prodige qu'elle attribuait à l'amour, fit remarquer au jeune Oluf que le jet de ses yeux s'était changé en azur, signe de réconciliation céleste. Le vieux Lodbrok en sourcillait sous sa moustache blanche au fond de son tombeau, car à vrai dire, quoiqu'il ne rien témoigner, les yeux d'Oluf l'avaient quelquefois fait réfléchir. L'ombre d'Edwige est toute joyeuse, car l'enfant de noble seigneur Lodbrok a enfin vaincu l'influence maligne de l'œil orange, du corbeau noir et de l'étoile rouge. L'homme a terrassé l'incube. Cette histoire montre qu'un seul moment d'oubli, un regard même innocent, peuvent avoir d'influence. Jeune femme, ne jetez jamais les yeux sur les maîtres chanteurs de bohème, qui récitent des poésies enivrantes et diaboliques. Vous, jeune fille, ne fiez qu'à étoile verte, et vous, qui avez le malheur d'être double, combattez bravement, quand même vous devriez frapper sur vous, et vous blesser de votre propre épée. L'adversaire est intérieur, le méchant chevalier, si vous demandez qui nous a apporté cette légende de Norvège. C'est un cygne, un bel oiseau au bec jaune, qui a traversé le fjord, moitié nageant, moitié volant. Quel charmant spectacle que le bois de Bouleau. Toutes les branches sont...